Magandang umaga po sa lahat ng mga kadete nationwide from Luzon, Visayas and Mindanao sa lahat po ng deans, faculty and staff, instructors, professors sa various criminology schools, sa lahat po ng lecturers, sa mga review centers, sa lahat din po ng mga takers ng criminology licensure examination at fire officer examination sa mga estudyante po natin sa subject na fire tech and arson investigation sa mga criminology enthusiasts, sa mga criminologists na din po. Welcome sa ko yun, Ito po ang YouTube platform natin na nagbibigay po ng libre, comprehensive ad. Alay na din po sa latest table of specifications. Sa mga baguhan po kay review episode 1 and 2 para po sa mga preliminary topics. All right? Without further ado, ang uh, unang topic po dito under this last episode is fire extinguisher. Ano ba ang fire extinguisher? Ito po ay mechanical device, usually made of metal. Siguro wala namang fire extinguisher that is made of wood. Wala naman siguro, no? But I'm not, I'm not familiar with a fire extinguisher made of wood. Usually it's made of metal po. Ang contents nito would be chemicals, fluids, or probably gases used to extinguish fire. But take note mga kadete, ang fire po na tinutukoy dito are, you, are those Kind of fires that are only small in magnitude, okay? Maliit lang po yung size, small fire lang po. Kasi pag uh, natural fire yan, for example, forest fire, tapos gumamit ka ng fire extinguisher, nako, that's very impracticable. <laughs> that's very impossible for you. It's gonna be very impossible for you to extinguish forest fire by means of this very small mechanical device. So, ang gamit po nito, yung small fire lang. Okay? Ang purpose nito is for that small fire not to propagate to a greater magnitude. May mga klase-klase po tayong fire extinguishers, mga kadete. O na water fire extinguisher. Nako! Ibig sabihin ng water dito, hindi, ang contents niya is water. Water fire extinguisher na kalagay. Ang purpose nito is to extinguish class A and class B, except class C. Ang tanong ngayon, sir, sa episode to, sabi mo pag gasolina yan, nilagyan mo ng tubig, it will it will uh, eventually propagate at a faster speed. Tama po, pero there are also petroleum products that can actually be stopped. Uh, the fire from these uh, petroleum products can actually be stopped by means of water. For example, pag kerosene or gas. Pag ang gas sinunog, nag uh, nag sindi ka ng gas, it can actually be extinguished by by means of water. So hindi po lahat ng petroleum products ka cannot be extinguished by water. May mga petroleum products din po na may extinguish by means of this agent. Okay? Pangalawa, liquefied fire extinguisher. Ito po ang mga extinguishers that contains carbon monoxide. Carbon monoxide gas used to fight pwede sa class A, B, and C fires. By the way, mga kadete, sa fire extinguisher po, may mga markings po 'yan eh, may mga labels po 'yan. And then you can see it po sa labels what particular fire can be extinguished by that but that uh, by that certain na uh, fire extinguisher. Pag nagbili ka, makita mo po kung ano ang klasing fire na pwedeng ma-extinguish lang sa fire extinguisher, okay? Pangatlo, dry chemical extinguisher uh, which contains chemical powder intended to fight all classes of fire. Okay, dry chemical extinguisher po. Pwede siya sa lahat ng klase klaseng fire. Next, foam extinguisher which contains sodium bicarbonate and foam stabilizing agent in a larger compartment and a solution of aluminum sulfate in an inner cylinder. Reaction between the two solutions form a stabilized foam of carbon dioxide bubbles and this can also be helpful po sa pag-extinguish ng fire. Next, soda acid fire extinguisher. By the way, ang soda acid ah under the law ah, prohibited po ito because this uh ah, ah, because this will explode. It can cause explosion basically. Ang soda acid fire extinguisher filled with sodium bicarbonate, mixed with water, a small bottle of sulfuric acid is suspended inside near the top in such a way that when the extinguisher is turned upside down, the acid will mix with sodium bicarbonate. Carbon dioxide is formed by the reaction which results to the building of the pressure. Pero again, na, hindi po ito allowed. Pero it's a type of fire extinguisher. Next, the vaporizing liquid fire extinguisher which contains non-conducting liquid. Generalization carbon tetra chloride or chlorobromethane this type is usually used in fires involving flammable liquids or electrical equipment okay so take note ito ang ginagamit natin sa flammable liquids or electrical uh, electrical equipment do not use water fire extinguisher pag klase na ha sa ano ba yung klase yung mga electrical wir wirings or yung mga equipment appliances na nagkasunog. So, if you will use water, water is a conductor of electricity. Pero dito, sa vaporizing liquid fire extinguisher, ang liquid na ginagamit is non-conducting, okay? Next, carbon dioxide fire extinguisher. Effective against burning liquids and fires in live electrical equipment, used mainly to put out class C fires. It's Aside from vaporizing liquid fire extinguisher, pwede rin pong gumamit ng carbon dioxide fire extinguisher sa pag-extinguish ng class C fires. Okay? Ano ba ang mga prohibited types of fire extinguisher under Rule 37, Section 104 of the Implementing Rules and Regulations of PD-1185? Ito ha, all inverting types which make it necessary to invert the container before extinguisher operation. So, ibig sabihin, invert mo pa para at least makapag-operate ka. So, it could delay the extinguishing process. So, uh, prohibited po yan. Soda. Ito pa ang sabi ko kanina. Soda acid extinguisher because it can cause explosion. Stored pressure or cartridge-operated foam solution. Di po din, uh, prohibited din po. Vaporizing liquid extinguisher using carbon tetrachloride or chlorobromethane, which was mentioned a while ago. In any concentration of formulation, prohibited din po. Next, vaporizing liquid extinguisher or less than 1 kilogram extinguishing agent. Di po, not allowed din po sa batas glass bulb, grenade type, or bomb type of vaporizing liquid extinguishers which have to be thrown to the fire or are mounted on specific location, not allowed again. Thermatic special hazards, single station extinguishers with extinguishing capability of less than four and a half cubic meters. Ito po ha? just familiarize your, yourselves with with these uh, types of extinguishers that are prohibited under PD-1185. Okay? Next, what are the prohibited acts involving the operation of fire extinguishers? Ano ba ang hindi dapat gagawin sa pag-operate ng fire extinguisher? Una, di po allowed ang pag-remove sa inspection tags. Okay? Makikita po mo po yan sa, nakatouch po yan sa, sa fire extinguisher. Ang inspection tags kasi would actually detail kung ano ang time that that particular fire extinguisher has been has been inspected para malaman po kung usable pa ba or hindi okay pangalawa ang pag ang inspection tags na na yan will actually uh, tell you sa quality ha uh, na sa effectiveness sa isang fire extinguisher na pwede po usable siya next revealing a discharge extinguisher With an extinguishing agent other than what the unit was designed to contain. For example, pag ang unit ng fire extinguisher is only exclusive for water, you do not put carbon monoxide or whatever kind of gases or chemicals in it other than what is intended uh, for the fire extinguisher to store with. Next, ceiling fire extinguisher not appropriate to the hazard. For example, pang class A ang uh, ang uh, bininta mo is for Class D, not allowed. Selling fire extinguishers prohibited by Rule Thirty Seven which was mentioned a while ago. Selling defective or substandard fire extinguishers, using, installing two or more thermatic special hazard vaporizing liquid units in rooms, not allowed with volume greater than the nominal capability of one unit. And then, stolen pressure gauges and fire extinguishers which do not indicate actually the actual pressure. Ito, mga prohibited acts po ito sa paggamit ng fire extinguisher. Okay? Now, steps in using the fire extinguisher. Ang acronym natin is PASS. Napaka-common po nito, di ba? PASS na acronym. Letter P stands for pull the pin. Letter A, aim at the base of the fire the first S, squeeze the liver. Then, last S would be sweep side to side. Nako, napaka-easy namang intindihan yan. Pass. Pull the pin. Aim at the base of fire. Squeeze the, squeeze the liver. Sweep side to side. Okay? Alright? Next. Let us go to the different equipment used in firefighting. By the way, Kadete, I will just... Uh, I'll just be a little bit faster. Kasi po, ito ha. Um, importante ito, but you have to find, familiarize yourself ha. In a way, these are very understandable terms. Okay? So, mga equipment na dapat gamitin natin. Communication system. Of course, it is necessary po ito. Ah, necessary to alert firefighters to the outbreak of fire. Usually, ang mga fire incidents, gumamit po yan ng mga telephone or probably cellphone. As means of communication to report that there is a fire incident. Next, protective clothing. Ito pong mga uh, ginagamit ng mga fire officers natin para at least they can protect themselves from the flames or the falling objects and other fire hazards. So usually makikita po natin, they wear coats, trousers made of fire-resistant material. Number three, fire vehicles. Ito po ang ginagamit, mga fire truck natin, including all the appliances in that, in that fire truck. Okay? So, fire vehicles, engines, andyan po ang mga examples natin na para at least mas familiar po tayo. Kasi not all BFP stations have this. Engines also called water tenders. O oh, ayan po yung first example na sa taas. Have a large pump that takes water from a fire hydrant or other source. Pangalawa, ladder appliances, dalawa pong klase 'yan. Una yung turntable at saka yung hydraulic. 'Di ba? Usually mga cadets you can actually observe yung mga electric operatives natin once they make clearing operations when they catch branches po ng mga trees gumamit po sila ng hydraulic platform truck. Yan po ang example dyan. Hydraulic platform truck po, may cage-like platform po siya na pwede pong, uh, pwede pong ma uh, makahold ng several people. Okay? So, yon po. Pangalawa, itong turntable ladder appliances that can be raised as high as 30 meters. May metal extension ladder po siya mounted on a turntable. right? The other one is firefighting vehicles with equipped with ladders, various types and sizes. They also carry forcible entry tools. For example, we have rescue vehicles. Okay? Ito usually ang makikita natin sa fire, sa fire scene. Di ba? Yung rescue vehicles, may mga uh, forcible entry tools po yan. May mga ladder din po. Sometimes, They have oxy-acetylene torches for cutting through metals and hydraulic jacks for lifting heavy objects. So pag magkakat sila, good thing mayroong oxy-acetylene torches na makakat po any kind of metal at saka hydraulic jacks. They may also carry other hydraulic tools. The other one is for airport fire incidents, itong tinatakot special fire vehicles which include airport crash tenders and hazardous material units. Airport crash tenders are engines that spray foam or dry chemicals on burning aircraft. So usually makikita natin ito sa, sa airport kasi iba iba po kasi yung fuel na ginagamit sa mga airplane compared to the very conventional fuel that we used sa mga vehicles po natin. So iba din po ang approach sa pag-extinguish sa fire sa sa airport. Okay? Next. Bakit ba ang apoy? Why should fire be investigated? It has to be investigated for the reason of determining the cause and in order to prevent similar occurrence. Dalawa po ang purpose. Bakit po investigahan natin ang fire? Una, tingnan kung ano ba ang rason why there is fire occurrence. Pangalawa, in order to prevent. Ha? para at least uh, we can avoid it in the future that the same that the same uh, uh, fire incident will no longer happen. Okay? Next, who are qualified to investigate fires? A fire investigator should have the following traits. Number one, position of knowledge of investigational techniques. So dapat dito criminology graduates dapat ha mga kadete, dapat criminology graduates kasi po mas mas uh, acquainted po ang criminology graduates sa criminal investigation. Pasintabi na po ha sa nan criminology graduates. So dapat po criminology kasi po ito po ang area natin. He should have an insight of human behavior. 'Di ba sa criminology may sa introduction to criminology. May mga psychology of crimes tayo, theories that will explain why a person will commit uh, arson or why a person will commit crime. Importante ang human behavior, okay? He should have a first-hand knowledge of the chemistry of fire and its behavior. Yan, importante din po yan. He should be resourceful. Next. Is fire investigation complex and unique? Fire investigation is complex and unique because of the following reasons. Number one, it destroys evidence. That's very correct. Number two, if it is arson, it is planned, motivated and usually committed in a secret manner or discreet. Rarely can there be an eyewitness in arson. Sa mga pambihirang panahon may mga eyewitnesses naman pero bihira lang po. In most cases kasi pagplanado 'yan, usually walang witness po na makikita. Pag walang witness, mahirapan po tayo. Next, what are the roles of the firemen in the fire investigation? The firemen are usually at the crime scene ahead of the fire investigator. Sila po ang nauna. Sila po ang sources ng valuable information. Sinatawag sila tawag tinatawag silang ear, eyes and ears of the police before, during and after the fire has been placed under control. Okay? So sila po ang mauna. So importante yung firemen sa fire investigation. Now, punta tayo sa legal aspect nang arson investigation or ng arson basically Unahin natin yung definition. Arson is defined as the intentional or malicious destruction of property by fire. Okay? Unang word, intentional. Pag intentional 'yan, ibig sabihin voluntary. Ano ibig sabihin ng malicious? Ah? Malicious are, uh, uh, is a factor that push a person to commit crime and these factors are usually negative. Iba yung motive, iba yung malis. When we say, when we say motive, this would refer to factors also that may uh, that may influence a person to perform a criminal act. But motive could either be a positive or a negative motive. For example, bakit ka nag-criminology? Ano ba motibo mo? Bakit ka nag-criminology? Probably the motive would be You wanted to become a police officer, or you want to emulate the the an ideal uh, an ideal police woman or policeman. So probably that's gonna be your motive. But it's a positive motive. It could also be a negative motive such as jealousy, hatred. Pero sa malis talagang negative lang. For example, um, you set the building uh, in fire because of probably let us say revenge or vengeance towards a person, probably the owner of the building. So, vengeance is a malice. Okay? It's also a motive. But remember again, malice is a negative, the way I define it, it's a negative motive. Motive on the other hand can either be a negative or a positive uh, positive factor. I hope you understand what I mean. So, dapat intentional, may malice siya. Yeah? Tapos, it's a destruction of property by means of a fire. Intent must be proved, otherwise no crime exists. Ano ang sabi dito? Dapat ma-prove mo po, may ebidensya ka, that the setting of fire is basically voluntary and intentional. Kasi pag wala yung volition yan, walang ebidensya to prove such, ako, walang krimen. For example, example lang ha, let us say, um, overarching of electrical wiring, nagkasunog. You cannot actually blame the the electrician or file an arson case against an electrician because merely it is a product of the fire is merely a product of accident or maybe border ka na border ka sa isang apartment tapos nagluto ka ngayon pagluto mo nakalimutan mo for example uh, ang, ginamot, ang, ang ginamit ang ang mo po is, is basically a, a heater naggumamit like ka ng heater so Nagsaing, anag nag gumamit uh, ka ng heater, tapos probably you are boiling an egg, nakalimutan mo. And then it caused fire to conflagrate in the building. You cannot be I mean the fire in there is not basically voluntary or intentional. In that case, there is no arson. Okay, dapat kasi intent talaga ang makikita. Next, the low presumption that fire is accidental, hence criminal design must be shown. Again, sa batas po natin, lahat po ng fire incidents are presumed in the first place as accidental. So dapat the role of the fire investigator is to prove in the court na may malis na itas it was committed by means of intent. Next, fire caused by accident or negligence does not constitute arson. Probably you A case could be negligence or reckless imprudence. For example, again, sa Negros Oriental, knowing that summer na summer ang ang panahon, tapos you want to harvest your sugar cane. Again, normal po sa amin, ha, ah, sa municipality namin, is a practice na pag mag ka ng sugar cane, you lit fire in it. Okay? So pag summer na summer, knowing that the direction of the wind is towards the house, adjacent house, tapos, What you do is talagang nilagyan mo ng, your, you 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 let your sugarcane into fire to make it easier for you to harvest but the direction of the wind is towards the house so once you let it on fire it so happened that the fire will conflagrate the house there is no arson case because it's not voluntary pero pwede ka pong ma, ma liable for negligence or probably reckless imprudence okay pero walang arson ang bottom line dyan is, pag walang malis, walang intention, walang arson na mangyayari. Okay? Now, the most controversial part in this is the stages of arson. Marami po ang nagsabi na walang frustrated arson. Okay? In fact, sabi ko Bitcoin online po sa Facebook page po natin, I already clarified this matter. Now, to clarify the, the issue once and for all, may frustrated mars arson po tayo May attempted, may frustrated, and may consummated Ibig sabihin, there are three stages of arson Now, magsasabi po sila in other uh, lecturers That the US versus Valdez that, uh, that reflects frustrated arson is already considered as obsolete Because it was a long, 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 long time ago Matagal na po, so dapat obsolete Now, ang ang ano po ng argument is very simple. The longevity of jurisprudence is not a ground for that jurisprudence to become obsolete. Okay? Ang longevity po niyan is never a ground for to declare a certain jurisprudence as obsolete. So, sabihin nila US versus Valdez obsolete na daw kasi matagalan, no. Hindi po siya obsolete. For in fact, frustrated arson in the 20th century has been recognized by the Supreme Court of the Philippines. Ibig sabihin, wala pong jurisprudence na nagsasabing obsolete or nag-overwrite or nag-abandon sa frustrated arson. I had to repeat this. Mayroon po tayong frustrated arson, ha, mga kadete. I already clarified this under the Facebook page, Bitcoin Online. Puntahan nyo po doon. Okay? So, pag, ano ba ang, ano ba ang uh, attempted? Attempted is that when you soak, for example, the rags or a cloth in a gasoline, tapos you have been caught. You have been caught. That's attempted arson. Pangalawa, you soak the rag in the gasoline and then you lit it. Pero before you throw it or before you put it on the wall, you have been caught again. Pasok pa din po sa attempted arson. Ang frustrated arson will happen if in case sa kaso po ng US versus Valdez, ang ginawa ni Valdez, he soaked it with a joke sack I I mean, he soaked he soaked the duck sack with a kerosene. Tapos he lit it on fire. Inilagay niya ngayon sa wall. Pero ang wall never there was no burning happened on the wall. Not a single part, not a minor part that was burned on the wall. Ibig sabihin, walang nasunog. In that case, prostrated arson. Okay? Walang nasunog, you have been caught frustrated arson. But if you are in the act of lighting it while hold, probably holding the rag, and you do not put it in the wall, hinawakan mo lang, and you have been caught, in that case, attempted yan. Pero pag hindi mo na hinawakan, inilagay mo yan sa, sa gilid ng wall para masunog yung wall, but you were caught, and there was no part of the wall that was burned, automatic, frustrated siya. Now, pag may even a small ember, small portion, small fiber of the wall that has burned or undergo burning, kahit maliit lang yan, nagiging consummated na po. Okay? So some lecturers would claim na walang frustrated arson kasi po sa People of the Philippines versus Hernandez. Nako, again iba po ang circumstances sa People of the Philippines versus Hernandez and all of those jurisprudence that constitutes consummated arson. Iba ha? Iba po. So, I'd like to convince everybody na meron po tayo frustrated arson and it's still recognized in the Philippines right now. Okay? Attempted, frustrated, and consummated. Alright? Again ha, pag in any part of the building, kahit konti lang yung sunog, konti lang yung fiber na nasunog, or konti lang yung portion that undergoes burning, automatic consummated na. Pero pag naglagay ka ngayon, nang burning burning a uh, rug for example soaked with gasoline lagay mo ngayon sa wall pero hindi nasunog yung wall and that fire was extinguished in that process frustrated po pero when you soak the rug with the gasoline with the intention to throw it on the roof but you were caught hindi mo pa na throw you were caught attempted po okay i hope you understand elements of arson That the property burned is the exclusive property of the offender? Pwede ha? Sir, property ko yan, and I burn it. That could be still arson. That the purpose of the offender is burning it to is to defraud or cause damage to another or prejudice is actually caused. The thing burned is a building in an inhabited place. So meaning, if you burn your property, and the purpose thereof is to defraud to create deception for example you are your you probably your store yung malaking store sari, -sari store mo for example is about to to undergo bankruptcy and that store or that building is is registered in an insurance company what will you do in order to claim the insurance of course you have to destroy the building how will you destroy your building by means of fire So, sunugin so no mo, but the purpose thereof is to claim the insurance. It's something that will defraud. And in that case, liable ka po ng arson kahit own property mo yan. Okay? Special aggravating circumstances in arson, if committed with... Ano ba yung aggravating circumstance? Ito pa yung mga circumstances that will add the penalty. Okay? Add the service of sentence. If committed with intent to gain, committed for the benefit of another, If the offender is motivated by spite or hatred towards the owner or, or occupant, if committed by a syndicate, ano ba yung syndicate? At least three persons, okay? At least three persons pa yan. Next, three cases of arson. We have simple arson, destructive arson, and other cases of other cases of arson. So sa destructive arson, malaki po ang penalty dito, reclusion temporal. By the way, mga kadayet sa yung under po sa FARTEC and Arson Investigation dapat memorize na po natin yung duration of penalties ha. Aristo minor 1 day to 30 days. Aristo mayor 1 month and 1 day to 6 months. Pression correctional 6 months and 1 day to 6 years. Prision mayor, 6 years and 1 day to 12 years. Reclusion temporal, 12 years and 1 day to 20 years. Reclusion perpetua, 20 years and 1 day to 40 years. Again, please. Hindi lang familiarize. Kindly memorize it. Sa mga first year pa lang na nag-advance study, na kumemorize nyo na yan. Pag nag-graduate kayo, and then you, you don't memorize yet the duration of penalties. Nako! bumalika sa first year magmemorize ka muna uh, ano pa pinatitin ng dis destructive arson reclusion temporal sa maximum period niya up to reclusion perpetua uh, sa mga taong magsusunog sa building or edifice building open to public train locomotive blah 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 Building factory warehouse, building to conceal evidence, arsenal, military, general museum, inhabited place. So, pag yan ang sinunog mo, patay ka, destructive arson yan. Malaki yung ano mo, <laughs> malaki yung punishment. Prima facie evidence of guilt. Ano ba ibig sabihin ng prima facie? It's an evidence that can stand alone. Okay? These are the prima facie evidence of guilt on the case of arson. If The fire started simultaneously in more than one part of the building or establishment. Napaka-rare naman pag eh uh, isang building tapos parehong nasusunog yung point A, B and C. Simultaneous. Pag uh, pag sabay-sabay nasusunog ang tatlong regions ng isang building that is an indication that there is an arson case. Okay? Pangalawa, If some substantial amount of flammable substances or materials are stored within the building, not of the offender nor for the household use. Sinunog mo yung, yung bahay mo nakita sa gilid ng bahay, there is a piece of ga gallon. And when you sniff the gallon, it is as if that there is a gasoline contents in it. It's a prima facie evidence of guilt to prove na may arson ng na yari. And you basically make sure that you do not own, of course, the container. Next, if gasoline, kerosene, petroleum or other flammable, flammable or combustible substances or materials soaked therein, therewith or containers thereof or any mechanical, electrical, chemical or electronic contrivance designed to start a fire or ashes or traces of any of the foregoing are found in the ruins or premises of the burned building or property. So pag nakikita mo again piece of galon or probably that galon is partially burned and when you sniff it oy nako gasolina and it is not owned by the owner that is a prima facie evidence na may na nangyari. Next, if the building or property is insured oh In short or substantially, more than its actual value at the time of the insurance of this policy. Now, you are about to... Ay, nako, may nangyayari po yan sa, sa Negros Oriental. Almost in the state of... Ah, nasa state ng bankruptcy na nga eh. So, ano ang gagawin? In order to claim the insurance, ah, to burn, to destroy the building by means of fire. Next, If during the lifetime of the corresponding fire insurance policy, more than two fires have occurred, or oh prima facie din po yan, in the same or other premises owned or under control of the offender, and or insured. Next, if shortly before the fire, a substantial portion of the effects insured and stored in a building or property had been withdrawn, for example, ang ginawa ng owner, kasi mga mga valuables doon sa loob, kinuha niya mismo, tinransfer niya in a safe location. Tapos after na transfer na yung mga valuable goods in that building, sinudog niya agad to deceive the public that there is really a fire. But in reality, arson yan. That's one way of defrauding or deceiving the public na na talagang walang arson. Pero the moment you remove it, di ba pag fire yan, Basically, you do not know that there will be a fire incident. So, if you remove valuable materials, then after a day, nasunog agad, oh, that's an indication na talagang uh, it's it's planned, okay? Next, if a demand for money or other valuable consideration was made before the fire in exchange for the assistance of the offender, blah, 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 blah. For example, yung mga kapatera natin sa New People's Army, Ah, naghingi ng revolutionary tax pag hindi bibigyan ng revolutionary tax anong ginawa? 'Di ba, yung mga heavy equipment sinunog. Ah dito sa Negros Oriental napakarampat niyan. Sometimes in other regions, pag hindi magbigay, sunugin yung building. That's basically arson, okay? Next, arson of property of small value, burning of any uninhabited hut, storehouse, barn Shed or any other property under circumstances clearly excluding all danger of fire spreading or any other property which value does not exceed twenty-five pesos arson can also be can also be filed. Okay. Next crimes involving destruction. The offender causes destruction by means of the following: explosion, by the discharge of electric current, inundation or sinking. or standing of a vessel stranding of a vessel and then taking up the rails from railway track malicious changing of railway signals destroying telegraph wires by using any other agency or means of destruction as effective as the above so yun po okay article 3 to 4 the revised penal code next sitting far to property exclusively owned by the offender ito po ang na-discuss kanina ang purpose nito is to defraud or cause damage, and then the damage is actually caused upon another's property even if such purpose is absent. Thing burned is a building in an in an inhabited place. So again, uh, tapos na po ito ha special aggravating circumstance in arson. This was already mentioned in the previous slide. All right. Methods of proof in our son, mga prima facie evidence, which was mentioned a while ago. Um, to add, usually the physical evidence is destroyed. Dapat makuha po yung corpus delicti. Evidence. Ano ba itong corpus delicti? Tawag po nito, body of the crime. Ano ibig sabihin ng body of the crime? Does it mean patay, patay na katawan? Hindi po. Ang body of the crime would refer to the elements. Elements that you have to prove in court that that elements um, existed and it has to be supported with evidence. So, dapat sa arson, makita yung burning, yung criminal design, dapat makita, may ebidensya that it was willfully and intentionally done. The presence of gasoline or the presence of a container contained with gasoline and it's not owned by the Owner of the house is an indication that there is intention or willful uh, factor on the part of the perpetrator in setting fire on the building. Evidence of intent when valuables were removed from the building before the fire, ill feeling between the accused, blah blah blah. You na mention ko po kanina can be a prima facie evidence to prove all this. Okay. Next. What are the basic lines of inquiry in arson investigation? Una dito itong point of origin of fire. Okay? Point of origin, kung saan po nanggaling ang fire. Okay? This is established by an examination o nasa witness or by the inspection of a debris at the fire scene and by studying the fingerprint of fire. The fingerprint of fire occurs during the free burning phase of the fire wind, pyrolytic decomposition moves upward on the walls, leaving a burnt pattern. Usually, inverted po yan. Inverted triangle. Okay? Inverted triangle, ha? Saan po mangyayari ang fingerprint of fire? Mangyayari po siya. Di ba may tatlong face po tayo? Incipient or the incipient or the beginning phase. Number two is free burning phase. Tsaka yung pangatlo is smoldering phase. Three stages of fire po yan makikita po ang fingerprint of fire sa incipient or beginning phase. Okay? Pag may witness ka naman, the witness has to be questioned about his identity, what attracted his attention, the time that the fire was observed, his position in relation to the fire, exact location of the blaze, size and intensity, rapidity of the spread, ang color of the flame will also be questioned para malaman natin kung anong materyas ang nasunog. And then, any other person in the vicinity as beside the witness. Okay? Persons with motives. Ito ang mga tao may malisya, may motibo sa pagsunog. Una, those with desire to defraud the insurer. the insurance company. Pangalawa, employees or such other person who have grievance. Uh, yung mga empleyado nagalit sa presidente kasi yung presidente nakapakatoxic. O sunugin na lang yung building. Di ba? mag ka na lang. Huwag mo na lang sunugin. mag ka na lang. Next, those with desire to conceal evidence of a crime, those who set fire for purpose of just intimidation. Para matakot lang yung, yung may-ari. Next, people without motive. Walang motibo ha. Yung may sakit sa ulo, mentally ill. Psychological farseaters, pyros, and the psychos. Mga persons suffering from abnormalities. Alright? Next, other motives of the arsonist, we have economic gain. Okay? Para makakuha ka ng pera. Again, dito ha, under dito is insurance fraud. Then, Desire to dispose merchandise. Okay? Loss of market value being out of season. Lack of raw materials, oversupply of merchandise can be a big reason for arson. Para madispose lang, mawala yung mga merchandise. Existing business transaction that the arsonist would like to avoid, such as may impending liquidation or settlement of estate, or probably may utang ka dyan. Ha? Huh? Ang uh, agency, let us say, may loan ka. Loan mo is 500,000. Tapos yung nalaman mo ang agency is using a eh, mano-mano, manual writing. So meaning, yung record mo nakalagay lang sa papel. Wala sa computer. Pag sunugin mo yan, o, oh, impas na. <laughs> tapos na. <laughs> Di ba? Tapos na ang utang. Kasi wala na record eh. Di ba? Pwede po yan. Profit by the perpetrator other than the assured like insurance. Next, concealment of a crime. When the purpose of hiding a crime again or committing a crime, arson was used as a means. Next, punitive measure. Um, the purpose thereof is to inflict injury Uh, to another due to hatred jealousy si Dito po may tanong sa board examination under number 3. Ang tanong po doon sa board examination, si person A may galit kay person B. So isang araw, while person B was slumbering or, or was sleeping inside his small nipahat, pumunta doon si person A habang natutulog si person B. Nadala siya ngayon ng isang gaso isang galon ng gasolina. Tapos He sprinkle it or he pour it on the roof of the nipahat ni person. Siguro si person B siguro in that uh, in that moment talagang pagod. Uh, and he was not awakened by the smell of the gasoline. For short, si person A was successful of lighting the the the, the nipahat uh, that is already uh, uh, sprinkled with uh, with gasoline. To make the story short, namatay si person B. Kasi nasunog siya doon eh. Ang tanong ngayon sa board examination, ano ngayon ang krimen? Arson or murder? Arson ba or murder? So in that situation po, mga kaniti, pag ma-encounter nyo yan sa board examination, ha? Under number three, punitive measure, hindi po siya mahulog sa arson. Because the first intention of the person is to kill. Okay? To kill the, to kill person B. Okay? So in that case, may plano po my treachery in that case the crime is murder by means of fire wala pong arson ha walang arson okay next intimidation or economic disabling arsonist has arsonist as saboteurs strikers and racketers to intimidate management or employer ito yung mga prostrated ng mga empleyado sa mga sa mga empleyado diyan na medyo prostrated na sa trabaho nila kasi toxic yung environment Mag-resign kayo kayo magsunog na kahit ano-ano dyan, ha? mag kayo. <laughs> yung mga supervisors natin, yung deans natin, napaka-toxic, <laughs> to whom it may concern, or probably yung, <laughs> di ba? Or probably yung vice president of academic affairs, <laughs> ha? To whom it may concern, probably yung presidente mismo. Wag na, wag, do not, just try to calm yourself down. Frustration will pacify in a moment. Do not make decisions once you are emotional. The best way to decide is once your emotions are already pacified down. That's the time you decide. Mag-resign ka. Wag kang, do not, do not resort on drastic measures. Di ba? So, yun po. Intimidation or economic disabling or pyromania. Ano itong pyromania? This is basically a morbid propensity to set fire on a building. When you say morbid, it's uncontrollable. Propensity means impulse. Okay? You cannot control it. ah uh, you just, you, you know, in some other definition, it's, it this is defined as sexual gratifications by watching fire. But in this case, sa arson po, it's really setting fire. Ang sakit po is pyromania. Ang tao is tinatawag na pyromaniac. Okay. Next. O oh ito, mga types of pyromania. Abnormal youth. Mga epileptics, imbeciles, and morons. Hero type. O oh, ang hero type. Ito yung mga tao will set fire on the building and pretends that they discover it first, turn on the alarm, or make some rescue works to appear as if they are a hero. Yung mga taong kulang sa pansin. KSP ba? KSP. Kulang sa pansin, sinunog yung building, pagkasunog, uh, he pretended that he was the first person who discovered it. Or probably he's the first person to respond at the scene. But in reality, he was the person who started it first. Drug addicts and alcoholics, sexual deviates, and perverts. Okay? Next, the telltale signs of arson. Burn building, The type of the building may indicate a set fire under certain circumstances, a fire of considerable size at the time the first apparatus arrived at the scene is suspicious if it is a modern concrete or semi-concrete building. So, pag malaki po yung magnitude ng fire, pero yung building, when you analyze it, is a concrete building. or oh, that would be an indication that probably there might be an arson. There might be an arson that is happening. Kasi pag ano yan, pag aksidente lang po yan, di diba it has to start with a small fire? Di ba mga kadete? Pero pag concrete, and then the moment you arrive or before the firefighting team arrive, napakalaki na ng magnitude of fire. And then concrete. Nako, it's an indication that probably there is an arson. Except, pag ang building is made of wood or made of fibers. Okay, next. Separate fires. Again, anong sabi kanina sa prima facie evidence? Pag ang fire po nag-start in different regions or different parts of the building. For example, may fire doon sa first floor, may fire sa second floor, may fire sa third floor, may fire sa fourth floor, And then sabay-sabay yung pag uh, pagkasunog diyan. Nako, it can be an indication that there is an arson going on. Next, color of smoke, the observation of the smoke must be made at the start of the fire since once the fire has assumed a major proportion, the value of the smoke is lost. Bakit ang color of smoke can actually uh, tell you that there is an arson case? For example, it does say, It's a building intended for education. Pag intended for education 'yan, ibig sabihin most of the uh most of the materials, for example, library na lang para specific. Most of the materials in the library are books. Probably there are computers. Yes, I agree there are computers, but only a few. But most of the contents in the library are basically book materials or any reading materials on that matter. But when you take a look at the color of the smoke. Pagtingin mo sa color of the smoke, napaka-black, napaka-dark ng, uh, napaka dark ng smoke. An indication na may rubber, rubber that has been Uh, that has been uh, subjected to combustion. That could be an indication that it is very suspicious. Kasi po, most of the materials in the book, la uh, in the library are books. So usually, ang smoke dyan is usually gray. Pero pag napaka-blackish po ng smoke, the similar or the same with the smoke of a burning tire or burning rubber, or that could be something that will create suspicion on you that there might be an arson case. Okay? Next, when white smoke appears before the water from the fire hose comes in contact with the fire, it indicates humid material burning. For example, burning hay, vegetable materials, phosphorus which is usually garlic odor. Okay. Kailan po to When the white smoke appears before the water from the fire hose comes in contact. Next, biting smoke irritating the nose and throat and can cause coughing. This would indicate the presence of chlorine. Next, black smoke indicates lack of air. If accompanied by large flames, it indicates petroleum products and rubber. Ito po ang sabi ko kanina ha. Next, reddish-brown smoke indicates nitrocellulose. S1H2. I'm not very familiar familiar with these chemical uh, symbols. All right. So, ito po. I already assimilate the color of the smoke and the the possible substance uh, that were subjected to burning. pag black smoke again with deep uh, red flame, mga petroleum products po yan, such as star rubber, plastics etc. pag heavy brown with bright red flame, nitrogen products. pag white smoke with bright flame, magnesium products. pag black smoke with red and blue green flame, asphalt. pag purple violet flame, potassium products and greenish yellow flame chloride, manganese. Pero mga kadete, can memorize this up kasi po, lumabas po ito sa board examination, ha? Lumabas po ang color ng color ng smoke. Kindly, fam not familiarize, memorize yun na lang po, especially yung mag-take ng FOE. All right. Lastly, I'd like to go with the agency, yung organizational setup po natin. Ano ba ang agency that is charged for uh, extinguishing or investigating fire? We have the BFP, Or Bureau of Fire Protection. In Tagalog, kawanihan ng pagtatanggol sa sunog. Oh, ang ganda ng interpretation, ha. Kawanihan ng pagtatanggol sa sunog. Oh, ito po ang Government Fire Service of the Philippines. Under po siya sa DILG or the Department of the Interior and Local Government. Ano ba ang batas na nag ng BFP? Ang batas na ito is Republic Act 6975. O oh, 6975, the DILG Act of 1990. May mga agencies po na nag under Republic Act 6975. We have BNP, BJMP, BFP, and the Philippine Public Safety College. Okay? Ano ba function ng BFP? Of course, prevention and suppression of all destructive fire. Kaya gagawa sila ng may mga may tinatawag silang fire prevention month. Di ba? sila sa mga eskwelahan. And enforcement of the revised implementing rules and regulation po sa Republic Act 9514 or yung tinatawag nating Fire Code of the Philippines. Ah, Another related loss, investigate the causes of fire if necessary, then file a complaint to the city or provincial prosecutor. In the event of national emergency, mag assist po sila sa military upon the order of the President of the Philippines. Okay? Hindi lang security guard. Di ba during national emergency, a security guard can be deputized. Pati na po ang Bureau of Fire Protection. Ah, during national emergencies, they will assist the military po on the orders of the President of the Philippines. Next, establish at least one fire station with all personnel and equipment per municipality and provincial capital. Kaya nga po, in every municipality that you have right now, there is always a fire station. Okay? Puntahan natin konti yung history ng Bureau of Fire Protection. Ang Bureau of Fire Protection po, was actually formed from the Philippine Integrated National Police Office of Fire Protection Service. 'Di ba? We have PD 765, ah, PD 765 or the uh, Integrated National Police Act, the INP. So under po siya sa INP Office of Fire Protection Service. Pag natin po ng Republic Act 6975 dito po nagawa ang BFP. Sa 6975 Now ngayon, may bago tayong batas, 2021 pa po ito, Republic Act 11589. Ay, naging controversial ito. Kasi po, ito ang batas na nagbibigay authority sa mga firemen to bring with them firearms or to bear with them firearms. Pero, take nota ang bearing po ng firearms dito, hindi po lahat ng firemen. Imposible naman. Ano pa impractical? Nagsusunog ka, nagdadala ka ng host, tapos nagdadala ka ngayon ng machine gun or M16 or .45. Nako. Ang allowed lang po, ah, ang allowed lang po to bear arms are those firemen who are members of the SPU or the Security and Protection units. Okay? So, in each regional and city fire station and allowed 14 members at most. Maximum, ma 14 na mga SPO to bear fires. Pag member ka ng security and protection unit. So, ibig sabihin, secured ka lang. Ha? Pero, in terms of firefighting, nako, pumunta ka ngayon sa, sa loob ng building that is on fire tapos nagdala ka ng M16. <laughs> Will M16 help you in rescuing the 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 occupants i don't think so but to maintain peace and order kasi may mga may mga cases po kasi that during fire incident nagiging wild yung mga occupants and wild yung mga residents to the point that they will uh, uh, that will that they will create chaos and it could affect the functions of the BFP so yan po may SPO tayo na create under that law Next, sa mga ranking naman, ranking naman po natin. Start po natin sa commission officers. Fire director yung pinakamataas, two-star major general, po. Tinatawag siyang chief of the bureau. Okay? Chief of the BFP, pinakamataas na officialist po. Two-star yan ha? Two-star. Again, two-star yan. Sunod sa baba, andyan yung fire chief superintendent, one-star. Brigadier general, regional director, directorial staff or deputy chief. Yan po ang mga designation na pwedeng mayro uh, po ang rangko na pwedeng ah uh, uh, pwede pong magiging regional director, directorial staff or deputy chief. Next, far senior superintendent, colonel po, tatlong sa pagita lives yan ha. Huwag niyong sabihin sa akin na yung uh, shoulder board ang nakalagay dyan is sun or araw. Hindi po yan araw. Nako. Sampagita lives yan. Pag first senior superintendent ka, you can hold offices as provincial director or city director. Pag first superintendent naman, or lieutenant colonel, to sa pagita lives yan, pwede ka pong ma-designate as jail warden. Pag first chief inspector, major, one sa pagita lives, Next, far senior inspector, ito po yung captain in the military rank. Dalawang anaw leaves po yan. Yung mga doctor, lawyers, chaplain, deputy warden, pwede po. they can uh, have this rank. Fire inspector, yan. Diyan tayo papasok, mga criminologist. Pero kasali natin dito, nurse, social worker, IT, pati ang IT, technician, engineer, tera, pati ang therapist, teacher, scientist, accountant. Mga competitors po natin. So, pwede po. Next, non-commission officer, start tayo ng fire officer. One, uh, private first class or patrolman po. Private first class sa army, patrolman po sa sa PNP. Fire officer 2, corporal po 'yan sa PNP or sa military. Fire officer 3, sergeant. Senior fire officer 1, staff sergeant. Senior fire officer 2, technical sergeant. Senior fire officer 3, master sergeant. At senior fire officer 4, senior master sergeant under the military ranking po. Sa jail naman, sa jail ha. Um, basic jail internship my fire officer my fire officer JO non uniform personnel or in UP civilian employed yan po sa sa jail po yan makikita nyo ha JO JO1 JO2 JO3 that stands for uh, jail po ha jail officer JO1 uh, ibig sabihin na uh, jail officer 1 so ang ranking po natin sa uh, BJMP at saka yung sa BFP pareho lang po okay sa non-commissioned officers. Okay? So, magkita nyo, That is why Fire Officer 1 nakalagay G01. Pero uh, dapat dyan nakalagay if 1 Nilagyan ko lang ng G01 because I'd like to assert na yung Fire Officer 1 is comparable to G01, Jail Officer 1. Pero yung abbreviation niya dapat if 1 ha, if 1 Okay, so again mga kaditi maraming salamat po for joining with me on that three episodes po sa pag-review natin ng FireTech and Arson Investigation. I hope in this very little ways po I was able to help you in your preparation for the board examination and for taking the Fire Officer examination. Sa lahat din po ng mga estudyante, I hope I was able to contribute in your pool of knowledge. Maraming salamat sa pagtangkilik sa Bitcoin, no? And uh, thank you also for purchasing the book and uh, I hope po Um, we will pray always na makapasa po tayo sa board exam. My hope that you can pass the board examination. God bless everyone and stay safe always.